Koktomao Saimanka 7 March of Meghalaya kwtal montri okra wngna swnamjaknai Conard Sangma swnamjaknai pandau manjaknai montri bokrok Narendra Modi montri bokrokno karaibo aro manjaknai Home Minister Amit Shah Tripura ni logi Nagaland Meghalaya ni chongmari ni wngkharibo saklaijaka 2 March salmaribo o kaitham hasteo BJP booth haphang swnamna thangwi tongo tabok Meghalaya o BJP tei NPP bodol kwthalaiwi haphang swnamna naiwi tongo tabok kwtal ke montri okra wngna Haino Conard Sangma Koktomao Saimanka kisa sekango khorok thamchini MLA rokni mong hastefane oro seika Conard Sangma Tripura o bebagai kaitham chitham asuk thaimani kaplai engkha BJP bodol rok Nagaland KZ National Democratic Party te BJP party kwthalaiwi bebagai kaitham sisni asuk thaimani kaplai engkha Meghalaya o haphang bodol kainai chidok asuk thaimani aro jotoni sai kotor bodol wngwi basakha Trinamool tei Congress kainai bodol no kaiba khlaiwi asuk thaimankha BJP bebagai kainai asuk mano Fia wngkhari saklaijakma yagulo Conard Sangma Home Minister Amit Shah ji bai kokduktui kwrwngwi BJP bai thansa wngkha tabok Meghalaya o kwtal khlaiwi swnamjakna thangwi tongo haphang Bureau Report Kokkhorang